Everyone, kangkitoka ngoluk sémpé dukan sukaném yambégam nala tak méyum kéyum édé aipé bottané dumang ko gíla. Dukan aru sé Lesi Honta lok sé jironi gorom bulum yambég yapsigam na okkusine kama pé ila letak mote mote bethim yablégam na letak supak upai nai. Kapiyébon aru prokritir kotha bulu bulum basa kaima to iyamalo luyai, kintu prokritir kotha bulu ji koribo mon jay take koribo, prokriti dhongso koribo pare, sristi koribo pare. Édémíng supak moin sugela supak ngolu appíngé gíkum gípa sugela, mokunam dém sesta la dung. Édémíng nolum sin poribek sé tongkan nila dung, noluk jega kídí aru dumuang kap kap gídagan, dik batta dagan, kapé juri dagan, nolu comment box do lubilang, nolukké dikané mane, ngolukké sé kintu sémpin boyanok né drisso kangkitoka. Aba lagi bomdu bong tani kídídé. Upai nai. Lagiru paikung. Mote mote ba tíngém yapjar yapjar na letak. Kalík toka nolu sine, odokké aru supak sine sémpé. Odong oku bomna mukkang ephale yaka bomna gídung kubong. Poto sé sine kidin mapa idung. Yum maro kin mapa polong odung. Supak aipé sikir dung odokké aru sémpé prokritir kotha nohoi jano, sikir ai kapiyen ba duk lai kapiyen, polonge oda gamna kapiyen, édémíng ajo kon nolum sin tongkan nikdung. Last pé kap kato.